Olsem pat blong komitmen blong mitim ol gol blong Paris Agrimen, gavman blong Vanuatu wetem help blong Global Green Growth Institute, gavman blong Niu Silan mo gavman blong Frans, hemi stap developem wan Long Term Low Emission Development Strategy, o LEDS, wetem strategic vision blong kasem 2050, blong katemdaon emissions long evri sekta long wan rod we i sapotem resilient, sustainable mo equitable gro blong ol man blong hem. LEDS i akt olsem wan windo blong fiuja, mo oli provaedem vision olsem wanem Vanuatu i save mitim ol komitmen blong hem long Paris Agreement, wetem wan longtem gol blong net zero emission blong raonem ful Vanuatu long 2050. Waste management hemi wan narafala eria we i nid blong tingting strong long hem insaed long LEDS. I no olsem wan paep blong wan bas we i stap smok tumas, greenhouse gas emission we i kamaot long doti blong haos, man i no luksave tumas, be hemi moa productive, moa responsible long 5% blong Vanuatu overall greenhouse gas emission. Olsem wan aelan nesen, Vanuatu hemi dipen plante long ol prodak we i kam aotsaed long kantri. Ol doti mo pakej ya oli stap go wea long en blong dei? Wan stadi we i jes tekem ples nomo long doti blong munisipol long Port Vila mo Efate i soemaot klia se 62% blong doti i kam long kakae mo ol narafala organic matter. Doti ya hemi biodegradable mo taem hemi stat blong roten mo sting, hemi givimaot methane we hemi moa nogud long atmosfia mo skae i bitim carbon dioxide. Ol single use plastic waste hemi mekemap 20% blong total doti. Yumi long Vanuatu, hemi gat 83 islands we i mekemap Vanuatu. Capital city blong yumi hemi stap long Efate, wan only designated landfill blong hem, hemi Bufa landfill. On a daily basis blong hem, hemi gat 57 ton blong waste hemi stap go insaed long landfill ya, hemia long daily basis. Mostly hemi plastik, hemi diaper, hemi katen, ol klos we pipol i no moa nidim, hemi ol tin, narafala samting hemi doti blong kakae. Doti blong kakae i no nid blong yu karem i kam long landfill. From yu save putum long saed blong haos blong yu, miksim wetem ol narafala drae lif blong mekem i kam kompos blong yu save planem, plan bakegen long hem. So yumi stap traem blong minimaesem doti we i stap kam. Yumi mas go long waste separation. Sapos yumi kontiniu long aktiviti ya kasem long fiuja we i stap kam, bambae ples blong doti i fulap, bambae yumi no moa gat ples blong sakem doti i go long hem. Be waste i mas separated insaed long hom bifo i kam long landfill. Tangkiu. Geographical location blong Vanuatu, we wanwan aelan i seraot longlongwe tumas, i mekem i had blong Vanuatu i patisipat long ol recycle program o blong invest mo mentenem expensive waste recovery masin. Long ol rural eria i no gat ol fasiliti blong dil wetem ol doti, so maet oli save bonem o lego nomo i stap olsem. Be komuniti edukesen i save plei wan bigfala rol blong afektem jenis we i stap naoia, mo mekem ol man oli tingbaot amaon blong doti we oli stap kontribiut long hem. Statem wetem tri R's: reduce o katemdaon ol consumption we i no nid, reuse o yusum bakegen ol samting, maet long narafala pepes o weaples we i posibol, mo recycle. Hemi wan isi model, be wan we i nidim blong go insaed long laef blong ol man Vanuatu evri dei. Yumi luk bigfala jalenj, a? Bigfala jalenj from se hemi no wan samting we yumi olsem ol communities mo ol plante individuals yumi neva save hemia. Yumi stap fokus plante lo environmental education, rol blo department, hemi not just blo mekem ol legislation ya, be blo also mekem se yumi ol lo community level mo lo national level yumi andastanem waste management, mo also andastanem waste management lo level blo yumi ol lo schools, community, national level, blo yumi andastanem hemia, blo jenisim behavior ya, blo yumi save better manejem waste blo yumi i go lo future. Program we yumi stap mekem finis, plis yu mas helpem ol pikinini. Yumi stap karemaot ol program lo skul, helpem ol pikinini blo oli actually karemaot program ya, blo mekem sua se yumi by 2030, yumi ajivim taget ya blo yumi minimaesem waste, o yumi ajivim taget ya blo yumi separetem waste bifo i kam lo landfill. Long global level, Wol hemi stap kamaot long ol traditional wei blong tekem, mekem, disposem. Industrial model i go long olgeta we oli regenerative long wanem we oli kolem circular economy. Tusker Brewery long Port Vila hemi setemap wan sistem from ol glas botel blong olgeta we oli kolektem, wasem, mo yusum bakegen plante taem. Mo wan nara innovative lokal kampani i tekem ol glas botel mo krasem mo yusum olsem karia blong miksim simen blong mekem konkrit. I gat wan big intres long biogas wetem ol lokal skul we oli mekem biogas blong kuk. Malabor College long Port Vila hemi fidim ova 1,000 studen long wan dei, mo i yusum biogas we oli mekem long doti blong kakae. Semak sistem we oli bin instolem long men maket haos long Port Vila we i tanem doti i go long eneji, we doti blong vejetebol oli fidim biogas unit, mo gas ya ol mama we oli holem stol blong kakae oli yusum blong kuk. Strong innovative legislation mo komuniti program i save mekem bigfala jenis, olsem taem we gavman i bin mandet blong stopem fasin blong yusum olgeta single use plastics. Wan gudfala eksampol blong mifala long Vanuatu, long Department of Environment, hemi plastic ban ya we yumi mekem long 2017. Taem we yumi putum legislation in place, hemi fosem man blong jenisim behaviour blong hem ya nao. Afta yumi luk se yumi ridiusim namba of plastic i go insaed long landfill. Hemia yumi luk hemi mekem wan bigfala jenis. LEDS i alaoem yumi blong lukluk i go long fiuja mo stat blong mekem positive jenis blong katemdaon emission truaot long ol sekta long wan wei we i sapotem resilient, sustainable mo equitable gro blong ol man long Vanuatu.